Mariah's screaming, bro. Let's go. Yo, where's it? Where's the noise coming from? It's in there. It's in there. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya guys ya. Ketemu lagi dengan gua Akbar. Oke, gue minta maaf banget jika seminggu kemarin gue gak ada video. Semestinya tuh ada cuy ya. Jadi kemarin gue udah record. Tapi coy ya, ini tuh gak masuk coy suaranya. Jadi videonya udah jadi, udah aku edit dan gue gak ngeh jika suaranya itu gak masuk sama sekali. Jadi yang masuk cuman suara jadi yang masuk tuh cuman suara recording dari video horor itu guys ya. Jadi itu doang. Jadi suara aku ini gak masuk. Dan untuk info selanjutnya aku bakal ngonten di sini dulu. Kalau enggak aku pengen coba ngonten di kos ya. Di kos. Ini gue belum tahu gue bisa kembali ke studio kapan. Ini juga masih pembersihan supaya tidak begitu numpuk sampah-sampah di sana ya guys ya. Jadi mohon maaf banget jika kontennya di sini, atau mungkin gue akan coba di kos lah sekali-sekali gitu. Oke, langsung aja kita lanjut ke video horor gua ya guys ya. Boom. Oke, untuk video kali ini adalah menceritakan sebuah gadis yang berusia 19 tahun bernama Maria. Dia dulunya tinggal bersama kedua orang tuanya, tapi entah kenapa dengan kedatangan sesosok kakek atau pria lah. Tapi menyebutnya di video ini pria guys ya. Jadi dengan kedatangan seorang pria di dalam rumahnya Maria ini, semua barang ataupun kedua orang tuanya itu ikut menghilang. Tapi entah kenapa Maria itu nggak menghilang sama sekali guys. Her parents just disappear like that. Yeah, I don't even know who this guy in her house is. Hi, Mariah, right? Hi, yeah. He keeps trying to get me alone with him, inviting me into his room. I'm alone and scared. Jadi tim paranormal ini mendapatkan sebuah email dari Maria untuk mengecek apakah itu benar-benar orang atau tidak. Oke, jadi setiap malam orang ini tuh selalu kayak misalnya itu mengeringih ya guys ya. Misalnya kayak dia tuh sering berbicara sendiri, sering ngobrol sama benda ataupun lain sebagainya. Tapi di saat Maria lagi membutuhkan, misalnya dia membutuhkan makan, dia mesti buatin. Tapi kalau misalnya nggak habis makan itu, dia pasti bakalan menghajar Maria atau bahkan apa ya namanya ya guys ya, psikopat lah caranya. Itu kayak dia tuh kayak psikopat gitu. Dia tuh kayak misalnya kayak Maria dikasih makan, dia nggak makan, dia pasti bakal pukulin atau enggak diapain lah pokoknya gitu. Dan makanya dia meng-email tim paranormal ini untuk menginterogasi lah, atau mengeksekusi ya, menginterogasi apakah yang terjadi sebenarnya. Dude, how could her parents just disappear like that? Yeah, I don't even know who this guy in her house is. Do you think he could be responsible for any of this? I don't know, and I don't know what his intentions are, but we need to find out what's going on. Alright, yo, dude, this is a place. Yeah, this is it. Okay, alright, you ready? I don't know, I'm kind of nervous. Of course you are, let's go. Oke, dengan sesampainya tim paranormal di sana, mereka berhasil menginterogasi Maria dan sedang menanyakan gimana kok bisa ada orang itu tuh masuk ke dalam rumah tanpa seizin kedua orang tuanya ataupun seizin ya istilahnya kayak satpam ya guys ya kalau di perumahan gitu. Jadi Maria benar-benar tidak tahu, dia benar-benar kayak shock banget. Tiba-tiba ada orang itu, terus kedua orang tuanya menghilang, barang-barangnya menghilang. Tapi di sisi lain, ketika tim paranormal ini dia mencoba bertanya apakah kedua orang tuamu masih bisa diselamatkan atau tidak, dan orang tua ini ya guys ya, sesosok ini tuh muncul dengan tiba-tiba. Ini kan lihat videonya. Alright, let's knock.
Sir. Hi. Mariah, right? Hi, yeah. Hi, nice to meet you. Parker. Life Luxury. Okay, can we come in and talk for a little bit? Sure. Okay, alright. Please, it's a little interesting. Did you put all these sheets up? No, my roommate did. Okay, let's just sit down at the table. Okay, Mariah, thank you for letting us sit down with you. Yeah, sure, no problem. So can you tell me what it is about your roommate that's bothering you? He keeps trying to get me alone with him, inviting me into his room. I don't know why my parents left me with him. A lot of times he just says things that don't make any sense. So you've never actually been alone with this guy yet, right? Well, last night I locked my door, and I'm glad I did, because I heard him breathing outside my door, and he was turning the doorknob trying to get in. And he keeps making food for me, and if I don't eat it, he gets really angry. Why would he be doing something like that? I don't know. So can you tell me more about your parents just disappearing? That's him. Mariah, are you hungry? No, I'm good. I think she's okay. Menanyakan Maria, apakah kamu lapar gitu ya? Oke, jadi tim paranormal ini menjawab, oke, dia baik-baik saja gitu. Tapi di saat dia balik ya guys ya, di saat dia balik itu tuh ada cacing kan, tahu cacing tanah kan? Cacing tanah, tapi yang cacingnya tuh cacing Amerika aja ya. Itu jatuh di celananya dia. Itu jijik banget sih, sumpah. Ini kalian harus lihat. Yo, something's falling out of his pants. Dude, are those worms? I've also seen him collecting my toenail clippings and dental floss from the garbage. Why? I don't know. I just really miss my mom. I'm alone and scared. Okay, well, you don't need to worry about that now. We're gonna set up cameras in this house tonight to try to figure out what this guy is up to. Okay? Can you show us the room that we'll be staying in? Okay. Okay, Let's go. Oke, jadi tim paranormal ini menjelaskan kepada Maria bahwa ini akan diberitahukan peraturan-peraturan di dalam YouTube channel mereka. Jadi ruangan atau di kamarnya Maria dan di kamarnya orang tua itu ya guys ya. Jadi mereka akan menaruhnya dengan secepat mungkin, mumpung mumpung orang tua ini tuh lagi pergi guys ya. Jadi di saat mereka semua menaruh kamera, orang tua ini tuh pergi, entah kenapa nggak tahu ya kan, tapi ini lihat sendiri coy. Yo, watch those worms, dude. Oh, I stepped in one. This is it. I'll see you guys in the morning. Okay, alright. Okay. Cool. Bro, that guy seemed really weird. Are you sure you don't want to go talk to him? Do you want to go talk to him? No, not really. Okay, then let's just go set up the cameras, okay? Okay. Okay, let's go. Alright, we need to set up some cameras in this place. So I have this one here to watch the hallway. Should be fine. Di saat tim paranormal ini meletakkan kamera di kamarnya orang tua itu ya guys ya, dia mendapatkan sebuah manekin. Aku nggak tahu itu manekin cewek atau manekin cowok, dan dia juga mendapatkan gigi manusia yang dikoleksi guys. Itu jijik banget, sumpah. Nih lihat. Our roommate just went out back. We're gonna put the camera in his room really quickly. Yo, what's that? I don't know. I'm gonna put the camera right over here. Okay. Yo, what are these? He's got like, I don't know what these are. These look like teeth, bro. Whatever, just ignore it. Let's go. Okay. Put this camera in Mariah's room. Hi, Mariah, can we just put a camera in your room real quick? Okay. Okay, thanks. Okay, that's good. Alright, just don't worry. We're gonna go to bed. Everything should be fine. Nothing's gonna happen, alright? Okay, let's go. Okay. Bro, I'm really freaking out about this. That girl wasn't even making any sense. Bro, let's just go to sleep, okay? Alright, let's go. Oke, setelah diberitahukan kepada Maria untuk aku telah selesai menaruh kamera di beberapa sudut, jadi mereka memutuskan untuk tidur. Di sini jam 12, jam
jam 11, 12 masih kelihatan santai, tapi di jam 1 lebih guys ya, ini lihat kameranya menyorot banget ke ruang orang tua itu guys ya, dan tiba-tiba itu ada gitu loh, tadi itu nggak ada, entah pergi kemana itu orang tua itu. Kalian lihat di sini, dia itu kayak apa namanya guys ya? Dia itu kayak bisa mikir, kayak dia itu bisa mikir. Dia itu istilahnya kayak dia tahu kalau itu kamera dan gue harus hancurkan gitu. Dia itu kayak dia bisa mikir gitu ya, ya. Ini kan live videonya. Semua kamera tuh pasti dihancurkan sama dia. Lebih 7 di kamar Maria ada teriakan, dan otomatis tim paranormal ini kaget dong dengan seketika mereka beralih ke kamar Maria, dan kalian harus lihat ini apa yang ditemukan dengan tim paranormal tersebut guys. Yo, dude, wake up. You hear that? That's Mariah screaming, bro. Let's go. Yo, where's the noise coming from? It's in there. It's in there. Run. Yo, what are you? What does that mean? Whoa, what is this? The gate. Let us out. Stop. Let us out. Let us out. Dijebak guys ya, dijebak. Jadi ini tuh masuknya bukan ke dalam makhluk ataupun sosok ya. Ini tuh kayak manusia tapi dia masih bisa berpikir kayak orang gila gitu. Jadi dia tuh dijebak bahwa yang teriak-teriak itu bukan Maria guys ya, melainkan dia udah menaruh manikin di dalam kasurnya Maria seorang tua ini tadi supaya dikiranya orang gitu. Dan pada waktu dibuka ternyata Maria udah gak ada. Aku gak tahu Maria kemana, dan mereka berdua kejebak di kamarnya Maria sampai jam 2 lebih. Bro, we cannot be trapped in here. Dude, push the Is this some gate. kind of setup or being targeted? I don't know how we're gonna get out of here. Dude, push it. It's on a track or something. Dude, I don't know what we're gonna do, Oh bro. my god. Can we get out through the window? Bro, we can't jump that far. Dude, our camera got knocked down. Dude, you said the girl was in here. We followed the sound of her voice. What are you talking about? Bro, I just want to get out of here. Yeah, obviously we want to get out of here. Maybe we could get out through this vent. How are you gonna fit through that vent, dude? Look at that. At least I'm trying. You're not trying anything. You can't get through that vent. Dude, what can we do? We're just trapped, bro. We're like prisoners. Kalau menurut aku ini paling jijik banget. Jam 3 lebih 17 orang tuanya ngasih makan tim paranormal ini dengan kalau menurut aku ini nasi goreng tapi dicampur. Sumpah guys ya, kalian lihat sendiri, sumpah jijik banget. Kalau kalian gak kuat, kalian boleh skip.
Oh my, oh, no, get out! What are those, maggots? Get out of here! Go, out! No, don't eat that, don't eat that. Bro, if we don't get out of here, we're dead. Paksa buat mendobrak salah satu pagar besi yang dia buat kedua orang tua itu ya. Yang dibuat orang tua itu untuk mereka kabur, dan dia ngejar coy ya. Dia ngejar sampai depan, sampai mobil gitu. Tapi alhasil dengan larian mereka berdua selamat. Let's go, let's go! Where'd that girl go? I don't know, just find a phone and call the police. What happened to Mariah, dude? I don't know. What happened to her? I don't know. Drive faster! I'm driving. Bodoh amatnya mereka meninggalkan rumah tersebut dan menghubungi polisi agar dicek polisi lebih detail, lebih aman gitu ya guys ya. Karena mereka tidak membekali kekuatan ataupun senjata apa gitu ya. Jadi mereka bodoh amat, mereka pergi aja, mereka gak tahu Maria kenapa. Ya semoga aja Maria masih dalam rahimnya, mungkin disekap ataupun diapakan ya guys ya. Oke, sekian dulu video dari aku. Apabila kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan see you next time video. Kalau kalian seru nonton gue reaction kayak gini, komen ya guys ya. Oke, bye bye.